Uyazi kwenzeka into kulo mntwana? Lo mntwana umbathiswa isithunzela, sisithunzela esensuku. Umbathiswe sona. Sokuphila sona kuye. Khawulezana kuMongcwele, khawulezana kuMongcwele nje. Thank you, Holy Ghost. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Moya ndini wesithunzela. Kudala uhlala ngalo mntwana. Ulwimi lakhe kwinto efakiweyo emnyama. That is why engakwazi kwawuthetha. Kuthiwa akakwazi uthetha, akakwazi kwakuthini. Kwinto efakwe elwimini lakhe. Mokatapashetele. Lula isandla sakho phezu kwakhe. Ithi fire! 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 It's in the name of Jesus. In the name of Jesus. It is fire! Ithi fasithunzela ifa. Ifa sithunzela ifa. Ngegama likaYesu. Ithi hlukana nalo mntwana. Moya ndini wesithunzela. Phuma kulo mzimba. Ngegama likaYesu. Moya ndini wesithunzela. Phuma kulo mzimba. Uyalibona ulwimi lakhe? Thatha i-anointed water uyispray apha elwimini lakhe, uzobona into ezokwenzeka kulaa lwimi. Kuzawutshela lwimi because kwinto emnyama efakiweyo phaa. That is why engakwazi uthetha, engakwazi kwakuthini. And ndiyalibona ulwimi lakhe uba kunzima uba liphume. Faka phaa. Okay, faka. Cela i-microphone, funa uva kwenzeka ntoni. Spraya. Andifuni nje. Itoki wesithunzela. Uthi uyakuva. Xa umbuzo uyabathandazela abantu. And I'm sure apha kuthi like ayinguyedwa wakumbi nawe ayiwakumbile kwindawo abebekuzo. Bunzima namthanda mntana nombuzo, buqatha nombuzo. Uthi uyabathandazela na? Abanye oko bagqibela befundisa uba wathezulu umthandazo. Yes. The mighty name of Jesus. Uyamuzwa ukuthi phaka ngo? Yabazalwa ayikho into esebenza la anointed water. Njengoba sibapha ebusweni uzambona uzaphila le life more than more and more spray. The name of Jesus. Liyakhululeka ngolwimi lakhe. My God is wonderful. Hallelujah. Jonga kuzawuvela yowa abukhululekile. Ndicela le ntombi ibuyiswe ngoLwesithathu, phinde ndiyidelivarishe. Funeka ndiyidelivarishe 3 ntsuku zilandelelana. Nibe ready yowa. Mighty name of Jesus. Oh my God. Ungcwele yamkhulula. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Ndiqhawula ke ngcwele nanti iselwimini lakhe. Ndiyidoncula. Ngegama leYesu. Jonga ke into ezakwenzeka. Kuzawuvela isithunzela esi. Isithunzela ke into engakwazi ujonga abantu. Efuna uzimela. Uzovela yona ngoyiphume. Emva kokuba abantu akhululeke. Yes. Yena lo mntwana akana choice, jonga nantso kuvela isithunzela, jonga, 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 isithunzela, jonga, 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 isithunzela. Jonga. Buyela kwabafileyo. You don't belong here. Out! Uzaya wakhululeke. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bere emva kwakho uzavela yowa. Khululeke. Out! Yes. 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 My God. My God. My God. My God. Out! Bere emva kwakho bhuti. Uzavela yowa khululeke. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Nango kuyakhululeka. Yaphuma la moya. Nango yahamba. Thank you, Holy Spirit. Nango yahamba. Nango yahamba. Nango ikhululeka ngegama lika Yesu. Hayibo bethi izandla bethela umoya ongcwele. Mphakamisa ukhululekile, nolwimi lakhe lukhululekile. If the Son of God sets you free, you are free indeed. Hallelujah. Bethi izandla bethela Yesu. So there's microphone. Ntombi ungubani igama lakho? Ubani igama lakho? Ndingu-Aviwe, tata. Ungu-Aviwe. That's our God. Mamela ntombi. Into yakho wena ayifani nabanye abantu. Into yakho inochapha uyayiva. Ngohlobo loba ibisele bese kufamba wena udala watriculwa ndiyazi usurvive njani. It is the grace of the Lord. Before wena usekuphakathi kwethu wena. Before sekudala watriculwa because nento esikhomani bese beyifakile yonke into bese beyenzile. Andiyazi usurvive njani. It's God's grace. Mamela. Ntombi, funa ngicela uzinikele kuYesu. And I mean uzinikele. Silahlele kuYesu. That's the only hope for wena. If uzolibala abantu njengoba belapha abantu abanye apha basindiswe nyani abanye nje ungabikho konje usindiswe nyani. And ndifuna ngolesithathu uphinde ube lapha. Thandazela. Bethi izandla ubethele Yesu wami. You are completely free.